Hospital Nasionál Guido Valadares HNGV klarifikasaun kona-ba informasaun ne'ebé virál iha média sosiál liga ho kazu bebé moris prematura ne'ebé tau iha sala perinatolojia halo família, inklui bebé nia inan rasik, labele besik no sira toba de'it iha liur. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku HNGV, Vidal de Jesus Lopes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha HNGV sesta-feira ne'e. Diretór ne'e esplika, família no bebé nia inan rasik labele besik bebé durante iha sala perinatolojia, tanba bebé refere moris ho prematura. Nia informa parte HNGV prepara de'it mak kama ki'ik ba bebé prematura sira, hodi sira bele deskansa, enkuantu família, inklui bebé nia inan, akompaña de'it husi liur, tanba halo prevensaun ba bebé nia saúde. Malakuru, ou moris mai ho problema malformasaun, moris mai, han tiha ona nia sintina rasik iha nia kabun laran, ne'e bolu meconial aspiration syndrome ne'e, ne'e mós akontese, ne'e ou severe asfixia, spot, sira-ne'e mak tama iha ne'ebá. Ne'e ka? Fatin ne'e prepara de'it bersu, bersu ou kama ki'ikoan ne'e, atu nune'e sira bele toba ba. La, nia inan sira-ne'e só akompaña de'it iha ne'ebá. La provide ou la fó fatin ba inan atu toba hamutuk nia inan ou labarik nia inan. Tanba intervensaun sira-ne'e, intervensaun ba labarik sira-ne'e sei foti hotu husi médikus no enfermeirus sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá. Portantu, iha bebé prematura na'in 30 resin mak daudaun ne'e baixa iha sala sepsis kuidadu intensivu. Sala perinatolojia ne'e sala ida ne'ebé fahe ba rua. Ida ba neonatal intensive care unit, ou ida fali sepsis intensive care unit. Rua ne'e totál hamutuk 62 kamas. Agora, fatin rua ne'e la permite atu inan toba hamutuk ho bebé sira iha ne'ebá. Ne'e ka? Tanba bebé sira iha ona problema saúde mak mai. Liuliu sira-ne'e husi idade husi 0 to'o 28 dias. Foin moris mai to'o 28 dias, ne'e fatin mak iha ne'ebá. Mas sira ne'ebé moris normál, iha maternidade ou bele fila uma depois de partos. Mas sira ne'ebé moris mai ho tempu, seidauk oras, seidauk nia tempu moris ona, ne'e mak bolu prematuru. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.